Mahabbah kepada Rasul, cinta kepada Rasul adalah tuntutan perintah daripada agama. Maka geutanyoe dalam memperingati Maulid nyoe, kiban cara setiap taperingati Maulid beubisa na meutamah lam até tanyoe rasa cinta kepada Rasul. Dengan meutamahnya rasa cinta kepada Rasul, nyoe keuh nyang akan mengantarkan geutanyoe akan bersama Rasul nanti di uroe akhirat. Nyan keuh nyang geumaksud lé Nabi, "Anta ma'a man ahbabta," lam saboh riwayat. Atau lam riwayat lain, "Al mar'u ma'a man ahabba." Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Peu kheueh cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad ka benar-benar cinta yang sesungguhnya? Nyoe pih tanda tanya besar. Padum ploh thon ka taperingati Maulid, peu kheueh na meutamah rasa cinta tanyoe kepada Nabi? Atau cinta hanya di babah mantong? Kira-kira toh-toh tanda-tanda sidroe ureuëng beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah? Karena cinta nyang beutôi-beutôi keu Rasul, nyan keuh nyang akan mengantarkan tanyoe bersama Rasul nanti uroe kiamat. Dalam kitab dijelaskan oleh para ulama bahwa mahabbah na terbagi dua macam. Na mahabbah diniyah, na mahabbah duniawiyah. Mahabbah diniyah itulah mahabbah yang akan dikumpulkan bersama ureuëng nyang geutanyoe cintai. Adapun mahabbah duniawiyah tidak akan dikumpulkan bersama ureuëng nyang geutanyoe cintai. Sa contoh mahabbah duniawiyah, lagée meusidroe na neubuka toko, neumutang péng bak sidroe Cina i Medan. Nyoe neumutang bak ureuëng Aceh atau bak Syara han geubi, tapi neumutang bak Cina ibi, peucaya droeneuh. Sehingga sithon keu sithon meutamah toko di saboh muka jeuet dua boh muka, sehingga ka ék neupeudong supermarket. Ubena sehingga ubena grosir di Matang Leumpang Dua ka droeneuh nyang kuasai. Soe nyang bantu droeneuh phon? Cina i Medan, ureuëng kon Islam. Na rasa cinta droeneuh keu Cina nyan sehingga watée meukawen aneuëk, neujak awai siuroe, neudong ideh. Nyan cinta peue nyan? Cinta karena faktor dunia. Meunyoe cinta karena faktor dunia, uroe akhirat han geupeusaboh ngon jih. Ijih blah rot deh, tanyoe blah rot noe, insya Allah. Han sapat. Tapi meunyoe cinta karena faktor agama, nyan nyang akan geupeusaboh lé Allah Taala ngon ureuëng nyang tanyoe cintai. Cinta tanyoe keu Nabi Muhammad, cinta karena peue? Peue cinta karena faktor duniawi atau cinta karena faktor agama? Pasti tajaweueb karena faktor agama. Karena keyakinan tanyoe nyan sosok Nabi geutanyoe nyang wajéb taimani dan tayakini. Ka beutôi, karena faktor agama kon dunia. Tapi punya tanda. Para ulama geutuléh lam kitab-kitab Alamatul Mahabbah Al-Mutaba'at Tammah. Tanda mahabbah mutaba'ah tammah, mengikuti secara sempurna. Maka na peribahasa lam bahasa Arab, "Al-muhib lima yuhib muti'un." Orang yang mencintai pasti taat kepada yang dia cintai. Meunyoe tanyoe hana mutaba'ah, hana taikuti sosok Nabi Muhammad, tapeugah sagai bak babah tanyoe cinta kepada Nabi, nyan kon mahabbah nyang sesungguhnya. Na nam boh tanda sidroe ureuëng beutôi-beutôi cinta keu Nabi Muhammad. Toh tanda pertama? Yang pertama, mengikuti sunnah Nabi. Maka bunoe alamah mahabbah al-mutaba'ah. Tanda tanyoe mahabbah keu Rasul, yaitu mutaba'ah, ikut. Peue atra taikot? Ikot sunnah Rasul. Ma Rasul hana udeb lé, meunyoe ureuëng mantong udeb jeuet taikot, maka inoe keuh peureulée geutanyoe tabeuet. Peureulée tameugurée. Peureulée tabaca kitab-kitab untuk taturi toh-toh sunnah Nabi. Peue atra sunnah Nabi? Sunnah Nabi apapun yang disandarkan kepada Nabi. Apakah haba Nabi, perbuatan Nabi, haba atau buet ureuëng laén, tapi lé Nabi geuakui, hana geubantah. Nyan juga bahagian daripada sunnah. Peue mantong nyang geupeudaleh keu Nabi, haba Nabi, buet Nabi, nyan sunnah. Jadi bék tapersempit sunnah. Na sebahagian masyarakat geupersempit sunnah. Na nyang peugah sunnah Nabi geuhnyan meukawen-kawen dua, nyan sunnah Nabi. Na sunnah Nabi lam masyarakat malam Jumat, malam sunnah Nabi. Lé peue makna sunnah? Sunnah nyang cocok-cocok ngon nafsu sagai. Nyang mangat-mangat cocok ngon nafsu nyan sunnah. Na saboh teuk bak khitan sunnah. Nan, nan khauri, khauri sunnah Rasul. Khauri sunnah Rasul, khitan. Pat laén ka kon sunnah. Padahai na pernah lôn baca lam saboh kitab nyang geutuléh lé ulama Yaman, lam bab seumbahyang mantong 500 boh sunnah Nabi. Lam bab seumbahyang, mulai dari wudhu, seumbahyang, sampai selesai seumbahyang, nyan na 500 boh sunnah Nabi. Dari rumoh tateubiet tajak keunoe meuseujid mantong padum boh sunnah Nabi nyang geutanyoe taterlantarkan hana taamal. Lagée masuk meuseujid dahulu kaki kanan, keluar meuseujid dahulu kaki kiri. Biasa dia hana tapeureumeun nyan. Peubuet jok soe awai trok. Nyang kian ya awai tamong, awai trok wie, awai tamong wie, awai trok uneun, awai tamong, awai tamong uneun. Hana mau tahu. Padahal Nabi geuajarkan sunnah trok bak hal-hal yang demikian. Trok bak jieb ie na sunnah Nabi. Trok bak suet pakaian, pakai pakaian na sunnah Nabi. Inti jih mengamalkan sunnah Nabi nyan salah saboh tanda paleng rayeuk tanyoe cinta kepada Nabi, nyang meunyoe tanda nyan na, insya Allah tanyoe akan geukumpulkan bersama Nabi uroe akhirat. Han mungken taturi sunnah Nabi meunyoe tanpa ilmu. Ilmu hana bisa tacapai meunyoe tanpa ta'allum, belajar. Al-ilmu bit-ta'allum, ilmu dengan belajar. Man jadi pertanyaan uroe nyoe, man ipeugah-peugah kan meunyoe ka na ileumé, ka malem, ka tateupeue, ka le dosa teuh. Meunyoe jahé, leubeh gét, hana le dosa. Haba beutôi, tapi gohlom teuntée bak tanyoe. Haba beutôi leubeh gét ureuëng jahé hana le dosa ketimbang ureuëng alim, tapi lheueh alim hana geutem amai ileumé. Haba beutôi, tapi peue na ru tanyoe dalam atau hana? Perlu Teungku teupeue bahwa jahé nyang geumaafkan lé agama dua boh kategori. Takalon teuk tanyoe na itamong lam dua boh nyan atau salah saboh? Dua boh jahé makzur. Peue makna makzur? Jahé nyang geuanggap uzur atau geumaafkan dalam agama. Pertama, man qaruba ahduhu bil Islam. Ureuëng nyang hampir masa dengan Islam, arti jih gobnyan baru tamong Islam. Atau lam bahasa lain geukheun mualaf. Ureuëng mualaf ban tamong Islam, nyan ureuëng jahé makzur, jahé nyang geumaafkan. Kira-kira tanyoe na nyang mualaf lam kawan nyoe? Hana. Karena agama Islam adalah agama tawarisi dari indatu. Mulai dari nenek-nenek moyang. Jadi tanyong bak nek tanyoe, nek-nek watée nyan ka Islam. Sampai uroe nyoe Islam. Jadi, hana itamong geutanyoe lam ureuëng nyang hampir masa dengan Islam. Nyang keudua, jahé makzur, man nasya'a ba'idan anil ulama. Ureuëng nyang hidup tumbuh dari kecil sampai dewasa, ba'idan anil ulama, jiôh daripada ureuëng nyang muphom ileumé. Ulama maksud inan pi kon beu-MPU. Itu ka meulelée gampông kamoe hana anggota MPU. Atau ulama nyang maksud inan kon ulama karismatik. Itu ka meulelée kamoe hana ulama karismatik gampông. Ulama nyang maksud inan orang yang memiliki ilmu menurut nyang geutanyoe butuh. Tanyoe peureulée tata cara sumbayang beusah. Na ureuëng nyang muphom ileumé geupeurunoe tanyoe tata cara sumbayang beusah. Meunyoe na, berarti na ulama yang mengerti tentang tata cara mengasah sembahyang bak gampông tanyoe. Hana geukira tanyoe ureuëng nyang makzur, ureuëng nyang geujahé makzur, karena di gampông tanyoe na ureuëng nyang mengerti hukum-hukum nyang geutanyoe butuh. Man takalon kondisi masyarakat tanyoe. Kondisi masyarakat tanyoe leubeh-leubeh ureuëng nyang udeb di pesisir binéh Retno. Hana si ureuëng nyang udeb bagian Gayo Lues atau Kutacane. Ureuëng nyang udeb pesisir Retno rata-rata adak han saboh gampông na balée pengajian, lôn yakin saboh keumukiman pasti na saboh balée pengajian. Lam saboh keumukiman pasti na sidroe ureuëng peureunah jak beuet. Walau hana geubeuet sampai malem, 'et huköm tata cara sumbayang muphom. 'Et geupeurunoe fardhu ain keu geutanyoe geutu'oh. Tapi meunyoe nyan kondisi keuadaan gampông tanyoe, hana alasan lam agama keujahilan geutanyoe geumaafkan. Maka membiarkan diri dalam kejahilan nyoe mendatangkan bahaya yang paling rayeuk. Peue bahaya? Keunong laknat dari Allah. Lam hadis neupeugah Nabi, "Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha, illa dzikrullah wa alimun wa muta'allim." Donya nyoe keunong laknat. Peue makna keunong laknat? Jiôh daripada rahmat Allah. Donya jiôh daripada rahmat Allah. Isi dunia juga jiôh daripada rahmat Allah. Kecuali lé Nabi geukecualikan lhée boh nyang hana jiôh daripada rahmat Allah. Yang pertama, Zikrullah. Peue mantong nyang dalam donya nyoe nyang na bisa menjadi pengingat kepada Allah, nyan hana keunong laknat. Nyang keudua, alimon, orang berilmu. Nyang keutiga, muta'allimon, orang yang mau belajar ilmu. Lam hadis nyan hana keucuali ureuëng jahé. Dan ni geutamah lagée nyan, wa illa jahilun lam hana. Berarti membiarkan diri dalam jahil, nyan berarti mendatangkan laknat Allah, laknat Allah. Mah dalam poh jak beuet lé bagi Teungku. Jak beuet nyang maksud inan kon jak beuet lagée ureuëng jak u dayah. Nyan hana mungken lé. Dalam hadis Nabi geubi pilihan tanyoe peuet boh pilihan, peuet nyang gét, saboh hana gét. Limong boh pilihan, peuet nyang gét, saboh hana gét. Kiban kheun Nabi lam hadis, "Ughdu aliman." Jadilah kamu orang yang memiliki ilmu. Au muta'alliman, bila hana mungkin, jadilah orang yang belajar ilmu. Au mustami'an, hana mungkin, orang yang mendengar ilmu. Hana mungkin, au muhibban, cinta kepada orang berilmu dan orang yang belajar ilmu. Fala takun khamisan fatahlak, maka jangan kamu jadi kelompok kelima, maka kamu binasa, kata Nabi. Jak beuet han geutem, malem hana, jak beuet han geutem, geudeungoe beuet sigoe-goe pih han geutem, seunang keu ureuëng peugét beuet pih hana seunang. Nyang na menjadi peungacau. Tena beuet gob gobnyan beugacau, tena beuet gob gobnyan peungaroh ureuëng agar bék jak beuet. Pokok jih buet beumeunantang sabe. Nyang ka keuh tamong lam keulompok limong nyan. Iéleumé droe teuh hana, tajak beuet hana, seunang keu ureuëng beuet pih hana. Nyang na tapeugét kacau, tatimoh rasa benci keu ureuëng beuet, tapeugét provokasi lam masyarakat supaya ureuëng bék ikot beuet. Nyan cara-cara nyang ka di luwa daripada nyang geuanjurkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka karena hana mungkin tanyoe tabelajar ilmu lagée ureuëng jak beuet u dayah habéh watée meuthon-thon, maka di Aceh dari jameun kon geupeugét-lah pengajian, pengajian mingguan atau pengajian bulanan. Nyang ata nyan hanjeuet sagai-sagai tatinggai. Malah geupeugah lé salah sidroe ulama nyang beunama Al-Fattah Musili, geupeugah lé Fattah Al-Musili, até tanyoe meunyoe lhée uroe masa, lhée uroe hana peureunah tapasoe iéleumé dan hikmat, até tanyoe sakét. Geuboh cuntoh lé Fattah Al-Musili sama lagée sidroe ureuëng sakét, tatheun makanan, tatheun minuman, tatheun ubat. Nyan biasa hana treb maté. Teungoh sakét, peureulée keu ubat, tatheun han tabi. Peureulée keu makanan, keu minuman, tatheun han tabi. Maté. Meunan cit até, até tanyoe meunyoe tatheun daripada iéleumé dan hikmat, lam masa lhée uroe tatheun, nyan até tanyoe juga akan keuras, akan maté. Maka nyang seubeunarnya pengajian kon bulanan. 3 minggu paleng kureueng dua goe beuna pengajian. Walau han mungken mandua goe nyan pengajian di masjid atau di meunasah, payah tamita cara lé tanyoe lam 3 minggu beuna meudua goe tapasoe iéleumé lam até. Meuinong kon ka mudah, jeuet nonton rot YouTube, jeuet nonton rot berbagai macam media. Tapi beuteungku teupeu, untuk tanonton tabeuet bak YouTube, tabeuet bak ata nyan, nah, iéleumé hase, tapi pahala hana sama. Pakon hana sama pahala? Droeneuh jak keunoe meuseujid, nyoe geubi pahala huzur. Pahala menghadiri majlis ilmu. Nyang ata nyan hana geubi keu ureuëng nonton bak YouTube. Sebab lam hadis neupeugah Nabi, "Al-ajru ala qadrin nasab." Pahala nyan menurut seberapa besar kepayahan. Makin payah bak tapeubuet saboh keubaikan, makin rayeuk pahala. Ureuëng nonton iéleumé sira geuéh, hana keupayahan nyan. Tanyoe nonton, tanyoe deungoe iéleumé di meunasah, bak tatinggai rumoh, ratusan meter jiôh rumoh ngon lokasi beuet. Iluh lé jamok teuh bak teumpat tabeuet. Teungeut-teungeut jaga bak taduek tasimak teungku tageuseumeubeuet. Nyan mandum Allah gantoe deungon pahala nyang luar biasa. Nyoe sira taéh tadeungoe tanyan, kadang-kadang meubeuet geula habéh ka awai teungeut tanyoe. Teungeut-teungeut inoe na saboh bugoe kan? Teungeut-teungeut cukai lé ngon. Mam nyoe rumoh sira tanonton YouTube. Teungeut hana saboh bugoe lé. Teungoh beungoh di boleh jaga. Jadi, kembali ke persoalan meunoe, kondisi geutanyoe di Aceh hana alasan untuk meninggalkan belajar ilmu. Maka Ibnu Hajar Al-Haitami geupeugah lam kitab Tuhfah jilid 10 kan, meninggalkan belajar ilmu adalah dosa besar. Tapi bèk salah muphom, nyang dosa besar tinggai belajar ilmu nyang fardhu ain. Arti jih han sah neuseumbahyang tanpa ilmu tersebut. Han sah neupuasa tanpa ilmu tersebut. Nyan meninggalkan belajar ilmu tersebut hukumnya dosa besar. Tapi meunyoe ilmu-ilmu yang sifatnya fardu kifayah atau sunat, nyoe belajar ilmu tersebut hana dosa besar meunyoe tatinggai. Maka lé salah sidroe ulama salaf, yaitu Malik bin Dinar, geupeugah lé Malik bin Dinar, "Man talabal ilma li nafsih, fal qalil minhu yakfih. Wa man talabal ilma lin nas, fa hawaijun nas katsira." Orang yang mencari ilmu untuk dirinya, maka sedikit sudah cukup. Orang yang mencari ilmu untuk manusia, maka hajat manusia banyak. Nyoe keuh jawaban teukeudi ureuëng tanyong peue buet treb-treb that dayah. Na ureuëng tanyong ladôm peue buet treb-treb that dayah, na nyang ka 8 thon hana woe-woe, na nyang 12 thon, na nyang 15 thon, na nyang ka lheueh meukawen geubalek lom dayah geujak beuet trok 20 thon dayah hana woe-woe. Karena ureuëng jak beuet u dayah ureuëng nyang mencari ilmu untuk manusia, kon keudroe. Karena gobnyan geujak beuet u dayah geucari ileumé untuk keubutuhan ureuëng ramé, hawaijun nas katsirah, keubutuhan ureuëng ramé banyak, kon saboh macam. Tapi meunyoe jak mita ileumé untuk keubutuhan diri pribadi, nyoe seudikit mantong ka sép. Ureuëng jak beuet u dayah geudidik lé gurée di dayah supaya gobnyan jeuet keu ulama. Oh, adak han jeuet keu ulama, jeuet keu ureuëng nyang memiliki syarat-syarat untuk jeuet keu ulama. Sabab untuk jihôi ulama lam masyarakat tanyoe Aceh butuh proses lé. Kon ban tawoe dayah jihôi jeuet ulama. Tawoe lé taduek u gampông, jeuet keu panutan tanyoe peue hana. Peue nilai ileumé nyang ka tabeuet nyan na tamai keudroe. Bèk ileumé saboh macam, buet saboh macam. Lheueh tamai keudroe, taajak ureuëng laén, tapeurunoe ileumé butuh watée meuthon, meuploh thon. Tanyoe ka menjadi ikutan masyarakat, menjadi rujukan masyarakat, baru jihôi ulama. Jadi nyang geuproduk di dayah kon ulama, ureuëng nyang memiliki syarat-syarat jeuet keu ulama. Untuk jeuet keu ulama butuh proses gobnyan lam lapangan, kon meunan-meunan laju jeuet keu ulama. Jadi maka butuh watée nyang treb. Hase jak beuet sithon dua thon untuk na syarat-syarat mangat jeuet keu ulama. Beda meunyoe ileumé untuk fardhu ain. Ileumé untuk fardhu ain nyan meumada ngon tabeuet pengajian mingguan, pengajian malam Jumat, tiep-tiep Jumat. Karena dalam kitab Ihya pun geujelaskan, ketika sidroe ureuëng ka balek, nyang phon that wajéb ateueh jih belajar ilmu cara untuk udhu ilée. Nyang ka tamong watée seumayang, baru cara seumayang. Jadi kon meunan ka balek langsung laju mulai belajar dari bab taharah, bab jakeuet, bab puasa, bab haji, hana. Baru wajéb meurunoe bab jakeuet watée ka na harta. Wajéb meurunoe bab haji nyoe ka wajéb haji watée. Nyang hana wajéb haji hana wajéb meurunoe ileumé teuntang haji. Tapi meunyoe seumbahyang dan cara berwudhu, cara tôb aurat, nyoe hana geukalon keupada beuna harta, hana geukalon keupada beuna keumampuan. Teunama gobnyan ka balek, ka wajéb seumbahyang watée, ka wajéb bina syarat-syarat supaya mangat sah seumbahyang. Maka ileumé nyang wajéb ateueh gobnyan nyang fardhu ain, teuntée nyang seubatas meurunoe cara seumbahyang dan cara mangat sah untuk seumbahyang. Nyan sagai nyang wajéb. Nyang ileumé-ileumé laén hana wajéb ilée. Keumudian kiban cara supaya geutanyoe mangat tatem beuet. Nyoe pih jeuet keu saboh masalah lam gampông. Rata gampông na peureunah lôn jak mandum keuluhan watée beuet ureuëng beu-o hana yakin. Hanya ureuëng jak beuet pih dit. Peurtama ilée, jangan mimpi beuet beuramé. Beumansaboh gampông nyoe na ureuëng 1000 man 1000 beugeujak tem beuet, nyan hana peue tajak meulumpoe. Pakon? Karena Nabi sendiri neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang iradah keubaikan lé Allah geubi peumahaman dalam bidang agama. Hana mandum ureuëng iradah keubaikan lé Allah. Ureuëng geupiléh, nyang tem beuet nyan ureuëng geupiléh lé Allah. Meunyoe man 1000 droe ureuëng jak beuet, kon pilihan lé. Yang namanya pilihan kan dari sekian banyak tapiléh padum-padum droe. Cuma na warga 1000, man 1000 jak beuet nyan kon pilihan berarti. Maka meunyoe ta inginkan agar mandum ureuëng meugatem jak beuet, nyan lôn rasa lumpoe nyan. Hana meujan teucapai. Tapi kiban cit pengajian tapeugét laju, Ureuëng taajak, toh nyang geubri hidayah lé Allah, geubri peutunyok, geutem ikot keudroe geubeuet. Karena nyan meuikat ngon iradah Allah. Tapeugah pengumuman, tatipék poster, takomentar bak radio, barangkapat jeuet tapeugah untuk taajak ureuëng jak beuet. Meunyoe Allah hana geuiradah geubri peutunyok keu ureuëng nyan, teutap han jalan. Dum ureuëng rumoh di sampéng dayah, di sampéng meuseujid rumoh, tapi han meugrak langkah, padahai padum-padum boh langkah lagée untuk geujak. Tapi ureuëng nyang rumoh jiôh bak ujong binéh blang, binéh uteuen, tapi teugerak langkah untuk hadir, karena ka geugerak lé Allah. Maka itanyoe nyang peungurus meuseujid atau peungurus gampông, panitia beuet, tapeugét peungajian, tapeugét peungumuman, bék hana trok beurita bak ureuëng nyan, alèh nyan pulang bak Allah. Toh nyang iradah lé Allah untuk hadir bak majlis beuet, nyang ureuëng nyan nyang hadir. Kemudian geutanyoe nyang ka trok pun beutasadari bahwa nyoe adalah pilihan Allah keu geutanyoe. Dan nyoe pilihan terbaik. Karena hana mamandum ureuëng geuiradah lé Allah geubri peumahaman agama. Cara neukalon phon ilée neukalon dari sekian manusia, hana mandum beriman. Malah di dunia nyoe leubeh deuh ureuëng kafé ketimbang ureuëng beriman. Óh lheueh beriman, geupiléh lom lé Allah hana mandum ureuëng taat. Ureuëng nyang taat pih hana mandum ureuëng na iéleumé. Ladum taat tapi iéleumé kureueng. Teunyata geutanyoe nyang tem jak beuet nyoe adalah ureuëng pilihan dari pilihan dari pilihan. Ketika geutanyoe ka sadar droe teuh tanyoe ureuëng pilihan dari pilihan dari pilihan, untuk tajaga droe, tapeutimang, talestarikan pengajian-pengajian lagée nyoe rupa, nyoe ka leubeh mudah. Dan beuneuteupeu lom bahwa Allah cara geubri nikmat kepada hamba na dua macam. Na nikmat nyang Allah geubri keu hamba hana geukalon, hana geupiléh, hana geupandang ureuëng. Ada bak surah ureuëng meukat geuobral, ha? Geuobral, nikmat geuobral. Toh nikmat nyang Allah obral, nikmat dunia. Nikmat harta benda dunia. Nikmat kesehatan. Nikmat waktu luang. Nyoe Allah geuobral, mandum meurumpok. Malah harta benda kekayaan leubeh le ureuëng nyang hana iman meurumpok. Leubeh kaya-kaya kafé ketimbang ureuëng Islam. Tapi na nikmat nyang Allah bi secara khusus hana keu mandum ureuëng. Toh nikmat nyang Allah bi keu secara khusus hana keu mandum ureuëng? Nikmat iman, nikmat iéleumé, nikmat aneuëk saleh, nikmat harta nyang beureukat, harta nyang bisa mendatangkan gobnyan kepada taat. Nyan hana geubi keu mandum ureuëng. Ureuëng nyang le harta ramé, tapi harta nyang barakah dit. Ureuëng ramé aneuëk ramé, tapi aneuëk nyang saleh dit. Jadi na nikmat nyang Allah batasi, na nikmat nyang Allah geuro ju geubi keu barang gasoe. Itanyoe harôh bisa taposisikan droe tanyoe, tanyoe tarumpok nikmat, nikmat nyang kiban. Peue nikmat nyang Allah geuro, peue nikmat nyang Allah geubi secara khusus. Ketika ka sadar tanyoe teumasok lam ureuëng nyang geubi nikmat secara khusus lé Allah, baru geutanyoe mampu menjaga droe teuh. Ternyata tanyoe seulama nyoe lalo, seulama nyoe tanyoe le silap, seulama nyoe kadang hana sadar teungeut. Mari keu depan geutanyoe peugét perubahan. Ternyata tanyoe ka geupiléh lé Allah menjadi salah satu daripada manusia-manusia pilihan. Bék lé geutanyoe taböh-böh kada, bék lé geutanyoe talupakan kiban jati diri geutanyoe. Malah lam saboh hadis neupeugah Nabi, "Halaka mru'un la ya'rif qadrahu." Binasa manusia nyang hana ituri kadar droe. Tanyoe ureuëng geupiléh lé Allah. Tapi hana tatempatkan posisi tanyoe lagée manusia pilihan. Itanyoe ka geupiléh lé Allah rôh lam beuet, tapi trok keunoe hana sadar tanyoe, pura-pura sang-sang lagée ureuëng hana peureunah jak beuet, sang-sang lagée ureuëng hana toe ngon agama. Nyan bisa berujung kepada kebinasaan, naudzubillah min dzalik. Man cara tamotivasi untuk jak beuet kiban cara? Cara supaya droeneuh seunang neuikot majlis, pertama ilée neuingat keulebihan. Oh, u likot nyan lom neuingat tujuan geupeujeuet droeneuh lé Allah untuk peue, nyan lé, nyan paleng rayeuk. Peu kheueh dunia nyoe akhir keuhidupan droeneuh? Atau óh lheueh maté baru awal dari kehidupan droe. Nyan lé perlu taingat bersama. Oh, hai tem teuingat ata nyan, ci kalon ureuëng-ureuëng nyang ka awai bak tanyoe. Ci kalon ureuëng chik tanyoe, ci kalon abuwa tanyoe, kalon nek tanyoe, kalon abang tanyoe nyang ureuëng nyan mamandum ka mendahului geutanyoe. Peu kheueh saboh saat tanyoe akan taikot lagée ureuëng nyan, juga akan tatinggalkan dunia nyan. Ketika nyan ka bisa tatanamkan lam até tanyoe bahwa akhir kehidupan tanyoe kon di dunia, malah awal kehidupan adalah kematian. Nyang meunan tanyong bak diri maséng-maséng, tanyoe keupeue geupeujeuet lé Allah? Untuk menghambakan diri kepada Allah, beribadat. Tanyoe geupeujeuet lé Allah untuk ibadat. Man pakon cit lam kehidupan dunia nyoe meunyoe untuk ibadat kon ibadat tok-tok? Pakon cit lam kehidupan dunia nyoe na tanyoe meunikmat-nikmat, na tanyoe meukawen, na tanyoe makan minum, pakon hana ibadat tok lagée malaikat? Allah geupeujeuet sifeuet manusia nyoe bosan, jeunuh, maka Allah geupeucorak-corak ibadat. Na ibadat model teundeuk, na ibadat model meujak-jak, lagée silaturahmi, payah tajak keunoe jak keudeh, bak tajak nyan takalon alam, takalon gampông gob, warah siat pikeran, gadôh stres teuh. Na ibadat model duek lam meuseujid lagée iktikaf, na ibadat model seumbahyang, na ibadat macam model bercorak-corak ragam ibadat geupeugét dalam agama, nyan mamandum untuk menghilangkan rasa bosan dan jenuh. Kemudian na nyang kon ibadat, hai meunyoe taniet jeuet keu ibadat, nyoe bicara asal lé. Na cit buet nyang kon ibadat lagée meukawen. Meukawen, pajoh makanan, jieb minuman, pajoh makanan nyang lazat-lazat. Nyan geupeugét lé Allah, geupeugah lam kitab-kitab nyan keu hiburan. Hiburan keu geutanyoe, nyang hakikat droe geutanyoe geujadikan lé Allah untuk ibadat. Tapi karena hana mungkin ibadat 24 jeuem geubi hiburan. Man sayang ureuëng le laloe ngon hiburan tuwoe keu tujuan utama. Tujuan utama tanyoe untuk ibadat, tapi le laloe ngon hiburan, le laloe ngon keulazatan, le laloe ngon nikmat-nikmat dunia, sehingga tuwoe keupada tujuan utama. Ketika geutanyoe ka sadar bahwa tanyoe geupeujeuet lé Allah untuk menghambakan diri beribadat kepada Allah, dan donya nyoe kon tujuan akhir, donya nyoe adalah mazraah, tempat tanyoe bercocok tanam, tempat pula tanaman yang akan tapanen singoh uroe kiamat. Maka, meunyoe ata nyan ka na lam até, pasti pikeran tanyoe akan mengatakan, "Peue atra lôn peusiap untuk lôn peutik hasil singoh uroe kiamat." Lagée ibarat sidroe aneuëk ka geukeubah lampôh glé lé ureuëng chik. Keubah lampôh, keubah glé, keubah neuheun, hana cara untuk pula tanaman. Ka kheueh lampôh nyan meuteun, lampôh nyan iduek meuruwa, lampôh nyan imaneuk bui, karena hana iéleumé, hana cara untuk geupula tanaman. Meunan cit lam keuhidupan tanyoe di dunia nyoe hana iéleumé, han tatem beulajar iéleumé, han tatem meugurée, han tatem teumanyong bak teungku. Hana iéleumé tanyoe untuk peue atra nyang akan tatanom di dunia. Uroe kiamat ka kheueh hana peue panen, hana panen sapeue. Lam lampôh tanyoe meuruwa imaneuk, hana panen, naleueng bak jeulatang timoh, hana peue tapanen uroe akhirat. Tapi meunyoe ka na iéleumé, ka taturi toh-toh nyang nilai ibadat, toh-toh nyang geupeurintah lam agama seucara wajéb, toh-toh nyang geupeurintah lam agama seucara sunat, toh-toh buet nyang padahai buet nyan mubah, nyoe beutôi taniet kareuna Allah, taniet keu agama, jeuet keu ibadat cit. Nyan ka na iéleumé. Maka na iéleumé ka le peue tapula. Lagée ibarat ureuëng lheueh geupula sawét dan nang panen sawét, geupula jagong. Ladang geupreh panen sawét, ka panen jagong. Itu lam sagoe-sagoe nyang geupula bak rue. Lam sagoe-sagoe laén geupula bak capli Cina padum bak. Jadi, sawét panen jih mantong treb, bak jagong leubeh cepat, bak rue leubeh cepat, tanaman-tanaman muda leubeh cepat. Nyan kareuna le iéleumé. Meunan cit tanyoe lam udeb donya, nyoe tanyoe na iéleumé, na tajak beuet, taturi toh-toh buet nyang bisa mendatangkan pahala yang besar. Ketika ka taturi toh-toh buet nyang bisa mendatangkan pahala yang besar, geutanyoe lam udeb donya nyoe bék tamita nyang payah, tapeubuet buet nyang seunang dan ringan, tapi menghasilkan pahala yang besar. Karena Nabi sendiri neupeugah dalam saboh hadis, "Bu'istu bid-dinis samhah." Aku diutus oleh Allah membawa agama yang mudah. Islam nyoe hana geupeu brat, mudah. Kon makna peumudah jih ada hana peubuet. Tapi meunyoe tabandeng ngon umat-umat awai, leubeh sulit umat awai. Hai ibadat umat awai musti bak teumpat nyang ka geupeugöt khusus. Hanjeuet pat nyang galak tanyoe. Nyan kan sulit kan? Menyusahkan. Payah tawoe teungoh lam glé, payah tatreun gampông. Watée ka taturi toh-toh amalan nyang mendatangkan pahala besar, tujuan udeb tanyoe cit untuk ibadat, tanyoe tapeubuet ibadat le han ék, tapi tamita cara ibadat dit tapeubuet, tapi pahala leubeh rayeuk. Toh salah saboh amal nyang paleng rayeuk mendatangkan pahala? Hadir majlis ilmu. Tanyoe nyang ka usia senja, umu 50, 60, taseumbahyang meureutôh-reutôh rakaat hana ék lé. Cara supaya tarumpok pahala seumbahyang meureutôh-reutôh rakaat, hadir majlis ilmu. Cukôp jai hadih-hadih tu. Antara laén geupeugah Nabi, hadir majlis ilmu leubeh gét daripada 1000 rakaat seumayang. Seumayang 1000 rakaat simalam. Mulai maghrib dan mulai sampai suboh kadang habéh. Tapi hadir majlis ilmu sijeuem 2 jeuem, geubri pahala sama lagée 1000 rakaat. Lam agama tanyoe salah saboh keutamaan, kelebihan agama Islam, le that-that Allah geubri ganjaran daripada amal kebaikan, ganjaran amal nyang laén. Tapeubuet amal kebaikan A, geubri ganjaran amal kebaikan nyang laén. Salah satu jih nyang geubri ganjaran amal kebaikan nyang laén, ileumé. Le that-that hadih, hadir majlis ileumé leubeh gét daripada seumayang 1000 rakaat. Leubeh gét daripada jak kunjong ureuëng sakét 1000 droe. Leubeh gét daripada tahadiri jeunazah 1000 boh jeunazah. Hana hadih laén lom, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'." Barang gasoe teubiet dari rumoh untuk niat mencari ilmu, maka gobnyan sama lagée sedang berperang pada jalan Allah sehingga geuriwang keumbali u rumoh. Maken treb bak teumpat beuet, maken treb lagée lam prang sabi. Meunyoe taprang sabi, mungken tanyoe korban nyawöng, korban harta, luka luki teuh keunong beudé, tapi tajak hadir majlis ilmu hana sapeue pih, paleng ada na ikat ijak mok. Ha kan? Na ureuëng nyang teungoh ikot beuet ka maté, teungoh ikot beuet ka patah jaroe, hana. Tapi meunyoe ureuëng lam prang, bisa jadi lam prang ka keunong seunjata dari lawan, ka putôh jaroe teuh, salah-salah korban nyawöng, tapi ureuëng nyang ikot beuet hana nyang korban nyawöng. Tapi Allah geubri ganjaran pahala sama lagée ureuëng muprang pada jalan Allah. Ketika taingat kelebihan yang luar biasa nyan menjadi motivasi besar bagi tanyoe untuk hadir majlis ilmu. Tena pengumuman ukeue nyoe malam pulan na beuet. Tasiapkan watée. Meunyoe na hal-hal nyang peunteng laén tapeubuet yoh gohlom nyan, atawa meunyoe jeuet taundur tapeuteulat óh lheueh nyan. Takheun bak até droe teuh, ilôn keu ibadat meuribée-ribée rakaat han ék. Nyoe malam Jumat nyoe keuseumpatan duek meusijeuem deungoe beuet, tapi Allah geubri ganjaran pahala nyang luar biasa. Hana keulebihan laén seulaén keulebihan nyang na sangkot paut deungon ilmu. Apakah menyebarkan ilmu, mencari ilmu, mengamalkan ilmu, dan segala macam. Maka lam ayat lôn baca bak phon bunoe, Allah Taala geuyue meuseunang-seunang dan geumbira tanyoe deungon dua peukara. Pertama Nabi Muhammad, yang pertama ilmu, yang kedua Nabi Muhammad. Nyoe seandai jih ileumé nyoe hana utama dan ileumé nyoe hana mulia, pakon ileumé nyoe jeuet keu warisan manusia paleng mulia? Manusia paleng mulia Nabi, warisan Nabi ileumé. Le hadih geupeugah lam hadih, "Innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhaman." Para nabi tidak mewarisi dinar, tidak mewarisi dirham. Innama warasul ilma. Mereka mewarisi ilmu. Masa nabi manusia paling mulia, nabi manusia paling toe ngon Allah, nyang geuwarisi lé nabi hana mulia, hana mungkin. Teuntée warisan ureuëng mulia pasti mulia. Neuingat hal-hal nyang lagée nyan, insya Allah menambah keyakinan dan semangat droeneuh dalam menuntut ilmu. Nyang hana ka keuh beu-o teuh. Beu-o sang-sang ileumé nyan keu ureuëng-ureuëng nyang hana muphom-phom sagai. Ulôn tanyoe na pernah jak beuet siat di dayah jameun. Nyang ibeudôh peunyakét cit, sibeu-o teuh jak beuet. Fiteunah paleng rayeuk keu ureuëng berilmu leubeh mencintai menyampaikan ilmu ketimbang mendengar ilmu. Nyang kheun Imam Ghazali. Kiban kheun Imam Ghazali, Min fitnatil alim, termasuk fitnah ureuëng nyang berilmu, ayyakunal, ibarat jih. Min fitnatil alim, ayyakunal qiraah ilmi ahabba ilaihi minal istima'. Meunan kira-kira meunyoe hana salah bahasa Arab jih. Termasuk fitnah ureuëng alim, lebih dia cintai menyampaikan ilmu ketimbang istima' mendengar. Maka neukalon lam gampông jeuet, nyoe ureuëng na pernah duek i dayah 2 thon, 3 thon, nyan teupeugah bui meunasah, nyoe kon bak gobnyan tayue seumeubeuet, han geujak aju. Karena na peunyakét sombong lam até. Hai meudoh na geujak beuet sithon 2 thon, peue payah beuet, nyan jak beuet-beuet nyan keu ureuëng nyang hana pernah jak beuet sagai. Tanyoe na tajak beuet dayah, na tajak meudagang sithon 2 thon, peue tajak beuet lom. Padahai hadir majelis ilmu kon untuk jak beuet tok. Juga bahagian untuk meurumpok pahala nyang lôn peugah bunoe. Sabab lam hadis hana geukait inan untuk geubi pahala lagée 1000 rakaat seumayang, khusus keu ureuëng nyang gohlom na iéleumé, hana geupeugah meunan. Nyang penting hadir majelis ilmu, meurumpok pahala lagée seumbahyang 1000 rakaat. Dan le pahala-pahala laén nyang Allah berikan kepada ureuëng nyang hadir majelis ilmu. Dan juga meunyoe neutem peubuet lam agama tanyoe. Nyoe lôn peugah mantong keu iéleumé dan mudah-mudahan ék taamal. Na salah saboh peurtanyaan pernah ditanyong bak sidroe ulama di nanggroe Yaman. Kira-kira isi peurtanyaan jih lagée nyoe. Wahai Syekh, kamoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka usia senja, nyang watée masa muda le laloe hana meurumpok beuramal, kira-kira ék mungken takeujar keumbali keulalaian tanyoe nyang na baroekon? Umu tanyoe ka 50, umu ka 60, seucara adat 3 thon, 4 thon teuk ka tawoe bak Allah. Seudangkan nyang ka u likot le laloe tanyoe ngon hal-hal nyang hana manfaat. Nyan lam masa nyang cukup paneuk nyan, mungkenkah untuk takeujar keumbali ata nyang ka teulewatkan? Mungken geujaweueb, tapi syarat beuramal bak peuet boh watée. Nyoe lôn sampaikan mantong keu masalah ék peubuet. Nyan han peulaén ka tateupeue ilée dan insya Allah ngon ka tateupeue na niat lam até, deungon ka tapasang niat, Allah akan geubuka pintoe taufik. Geupeugah lé Imam Junaid Al-Baghdadi, bék hana salah, ketika sidroe manusia nyoe dipasang niet nyang baik, Allah geubuka 70 boh pintoe taufik. Dan peue makna taufik? Makna taufik geubantu lé Allah supaya tanyoe mampu berbuat kebaikan. Nyan taufik. Khalqul qudrah fi taatil khaliq. Geucipta keusanggupan lé Allah bak tanyoe sehingga mampu geutanyoe untuk taat kepada Allah. Meunyoe dari niat pun hana neupasang, jangan harapkan dapat taufik. Geutanyoe mampu beribadat, mampu berbuat kebaikan karena taufik Allah, kon karena andalan droe teuh. Maka pakon watée bak panggilan seumahyang na, "Hayya 'alas shalah," panggilan. Geuseuôt kiban lam agama tanyoe, "La haula wala quwata illa billah." Pakon meunyoe nyang laén geuseuôt lagée muazin kheun, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watée hayya 'alas shalah, geutanyoe kon hayya 'alas shalah lé seuôt. La haula wala quwata illa billah. Karena walau ka geuhôi lé muazin tanyoe untuk seumbahyang, meunyoe hana geubri hilah dan keukuatan lé Allah, tidak akan mampu melangkahkan kaki untuk sembahyang. Ternyata taufik berada dalam kekuasaan Allah. Allah geubri taufik liman yasya, keu ureuëng nyang geukeuheundak lé Allah, kon keu banmandum ureuëng. Maka kunci untuk mendapat taufik, pasang niet ilée. Berarti peue nyang lôn peugah bunoe, neuniet lé lam até droen, walau han ék neupeubuet. Watée lôn peugah bunoe, na peuet boh watée nyang meunyoe ék tabeuramal bak peuet boh watée nyan, insya Allah bina keukurangan nyang ka u likot teututupi mandum. Toh peuet boh watée? Gohlom suboh sampai azan suboh, lheueh azan suboh sampai teubiet mata uroe. Gohlom meugreb sampai meugreb, lheueh meugreb sampai isya. Nyan peuet boh watée. Nyang keu bak peuet boh watée nyan meunyoe tabeuramal, pahala jih geulipat ganda lé Allah luar biasa. Bina keukurangan umu nyang ka u likot, insya Allah ék tatutupi. Geutanyoe hana, kadang-kadang tabeuramal poh 11, poh 11 keu lheueh watée fadilah, poh 10. Hana beudôh-beudôh éh poh 9. Poh 9 beudôh-beudôh éh tanyoe. Watée fadilah teungeut teuh. Hai man bak watée nyan, sibok di sikamanan jih. Ibu sibok. Iblih si ikoda tanyoe, yue koh naleueng bak poh 5:30. Kah jeuet tajak bak poh tengah lima, 5:30 ka tawoe rumoh lé tamanoe. Teungoh jeuem atawa 20 minét teuk gohlom azan, ka taduek bak tika musala. Meunyoe rumoh toe ngon meuseujid, ka talangkah meuseujid. Keupeue nyang azan di meuseujid, tanyoe barô teungoh tapeupunoh umpang. Peupunoh naleueng lam umpang. Gohlom tawoe barô peupunoh naleueng. Tawoe ka azan Isya, barô trok rumoh pajan azan Maghrib. Nyan ata nyan nyang ka beulaku, beuna niat lé lam até tanyoe maséng-maséng untuk tapeugét perubahan. Peugét perubahan supaya hari esok beuleubeh baik daripada hari ini. Meunyoe droeneuh ka na neupasang niat lam até, insya Allah, Allah geubri taufik keu droeneuh. Saboh niat baik neupasang, 70 boh pintoe taufik Allah buka. Malah na hadis lom nyang mungken jareueng geusampaikan lé teungku-teungku, na saboh hadis, meuhana salah geuriwayat lé Imam Tirmizi, barangkasoe diseumbahyang suboh seucara beurjamaah. Nyang tapi ubena nyang geupeugah lam hadis musti peubuet, meuhana hana meurumpok fadilah. Seumbahyang suboh seucara beurjamaah. Óh lheueh seumbahyang suboh, iduek, bék langsong beudôh. Duek, beuzikir, sampai iteubiet mata uroe. Ini teubiet mata uroe, apa di 6:30. Óh lheueh teubiet mata uroe, seumbahyang sunat dua rakaat. Peue seumbahyang kheun? Seumbahyang isyraq. Memang na khilaf ulama, na nyang peugah seumbahyang isyraq sama ngon duha. Na nyang peugah isyraq, isyraq, duha, duha. Nyan ada bagi orang tersebut pahala haji dan umrah sekaligus, tamah, tamah, tamah. Lhée goe neukheun Nabi. Sempurna, sempurna, sempurna. Arti jih lam agama tanyoe geubi pahala neuék haji dan pahala neujak umrah tanpa harus mengeluarkan uang. Corona han ibi jak umrah, tapi droen pahala meurumpok. Corona han jeuet jak haji, pahala haji meurumpok. Tapi keuwajiban haji hana gugur meunyoe gohlom neujak, pahala meurumpok. Tiep suboh ék na amai, tiep uroe meurumpok pahala haji. Luar biasa agama tanyoe geubi ganjaran kepada hamba yang beribadat. Maka lôn peugah bunoe, bak peuet boh watée nyan watée fadilah. Yue gohlom Maghrib sampai Maghrib, lheueh Maghrib sampai Isya, gohlom suboh. Makna gohlom suboh ti seumayang tahajud, seumayang witir, nyan preh azan suboh, lheueh seumayang suboh, seumayang sunat fajar dua rakaat. Lam hadis, "Rakaatanil fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat seumayang fajar leubeh baik daripada dunia dan isinya. Nyan seumayang sunat, gohlom jamaah suboh. Meudum seumayang sunat fajar mantong, seumayang sunat qabliyah suboh, nyoe tabandeng donya ngon isi donya nyoe geupeugét keu materi mantong leubeh gét dua rakaat seumayang suboh bunoe. Seumayang sunat qabliyah suboh ketimbang donya dan isi dunia. Gohlom pahala-pahala nyang laén nyang geubi lé Allah bak watée-watée nyan. Dan watée menjelang suboh, watée menjelang Maghrib, nyan watée nyang amal geutanyoe geusaksikan lé malaikat. Karena malaikat na geubagi dua boh shift. Na malaikat nyang jaga malam, na malaikat nyang jaga uroe. Malaikat nyang jaga malam geugantoe ngon malaikat jaga uroe watée beungoh. Malaikat nyang jaga uroe geugantoe ngon malaikat jaga malam watée seupôt menjelang mata uroe ilop. Maka saat-saat nyan geutanyoe taibadat ramé nyang saksikan lé makhluk Allah nyang mulia, yaitu malaikat. Maka amalan ibadat nyan geuganjarkan lé Allah dengan ganjaran nyang luar biasa. Nyan meunyoe tatem beuramal. Meuhana ka kheueh, hana mau tahu deh. Tabeuramal jangan galak roh, hana mau tahu peue nyoe watée fadilah atau kon, peue watée nyang geuganjarkan pahala atau kon. Tapi meunyoe bak hal-hal duniawi, tatem meuhabéh. Toh hal duniawi. Tatem mati-matian meunyoe di Matang peue uroe, uroe beukan? Uroe Hamèh. Ha, uroe Hamèh tatem keudeh meusapéh, tajak mita barang-barang, tatumpok ilée rumoh han tapeutreun, bak uroe Hamèh barô tapeutreun. Alasan sabab uroe Hamèh le lagot ramé ureuëng. Nyoe uroe laén kon uroe ramé. Pakon meunyoe bak hal akhirat, han tatem meusapéh. Meunyoe bak hal akhirat, han tatem meusapéh. Meunyoe bak hal duniawi, tatem meusapéh. Nyoe kheueh karena faktor kurangnya iman. Nyang ata nyan pakon kurang iman lam até tanyoe, bisa jadi karena hana ilmu. Bisa jadi karena kurang mauizah, karena dit ureuëng nyang naseuhat, karena hantom taikot beuet, hana soe peuingat, hana soe bi hikmat-hikmat lam até tanyoe. Maka inan keuh peureulée tanyoe beuna taikot pengajian, beuna meuturi ngon ureuëng-ureuëng nyang berilmu. Dan dalam persoalan dunia han geubi kalon u ateueh. Lam persoalan akhirat han geubi kalon u yup. Nyoe malah geupeugah lam hadis teumasok tanda su'ul khatimah. Naudzubillah, tanda geutanyoe brok seuneulheueh, lam peusoalan dunia kalon u ateueh, lam peusoalan akhirat kalon u yup. Kiban lam peusoalan dunia kalon u ateueh, hana pernah merasa puas dengan dunia nyang tanyoe miliki. Tanyoe nyang kana Honda tabandeng ngon ureuëng ék moto. Tanyoe nyang kana moto tabandeng ngon ureuëng nyang ék moto leubeh mewah lom. Ureuëng nyang ka ék moto mewah geubandeng ngon ureuëng nyang ék heli. Dan mewah-mewah moto pih hana jeuet tapeuplueng. Nyoe ngon heli hana macet di ateueh. Jadi sabe-sabe hana seunang, hana seb-seb udeb donya nyoe. Nyoe lam udeb donya tanyoe tabandeng ngon ureuëng di ateueh, di ateueh daripada nikmat nyang tanyoe miliki, nyan hana bisa bersyukur tanyoe. Sabe-sabe bak babah hana nikmat. Allah hana adé. Geubri nikmat keu si pulan lagée keu lôn hana. Lam urusan donya tanyoe tabandeng ngon ureuëng yup. Kiban tabandeng ngon ureuëng yup, watée na ureuëng pakat puasa sunat tabandeng ngon ureuëng nyang hana puasa Ramadan. Iroe pada ada hana kupuasa sunat Ramadan tambre, daripada si pulan Ramadan tan. Jadi tabandeng ngon ureuëng nyang di bawah tanyoe. Alèh watée pakat jamaah lé gob, ilôn ada beu-beu jamaah seumayang tam tinggai. Daripada si pulan suboh poh 10. Jadi meunyoe tabandeng urusan agama tabandeng ngon ureuëng yup, nyoe teumasok su'ul khatimah nyoe. Alamat su'ul khatimah. Karena hana pernah punya niat dan keinginan untuk meningkatkan amal. Sabab taanggap droe leubeh karena tabandeng ngon ureuëng yup. Taanggap tanyoe ka idong seumayang wajéb, tabandeng ngon ureuëng nyang galak idong. Meunyoe ék nan lam agama, pajan na keinginan untuk tapeubuet nyang sunat-sunat. Keinginan untuk tatamah, tatingkatkan amal ibadat. Karena sabe-sabe tabandeng ngon ureuëng yup. Maka lam agama geuyue bandeng ngon ureuëng di ateueh, bék ngon ureuëng yup. Sehingga tanyoe merasa diri mantong rendah that, merasa diri mantong kecil that dalam persoalan ibadat. Ka habéh persoalan nyan. Kemudian, belajar ilmu agama nyoe sebagaimana geupeugah lé Ibnu Hajar, "At-tafaqquh fid din min alamati husnil khatimah." Termasuk tanda mendapatkan mati lam keadaan husnul khatimah, yaitu memahami ilmu agama. Ni ingat, persoalan-persoalan nyang lagée nyan akan menambah motivasi droeneuh untuk ni ikut pengajian. Saya ka peugah pengumuman di meunasah, ni ingat, geupeugah di teungku, meunyoe geutanyoe ka muphom ileumé agama, nyan kana tanda tanyoe maté lam keuadaan husnul khatimah. Daripada taduek di rumoh, takot singoh hana muphom agama, takot geutanyoe lam keuadaan su'ul khatimah, bah tajak meunasah sijeuem dua jeuem. Hana piga pakat beuet sampai suboh. Hana kah? Hana pakat beuet sampai suboh, paléng trép 2 jeuem. Ka habéh masalah tentang ilmu. Kembali ke persoalan meunoe, na nam boh tanda sidroe ureuëng beutôi-beutôi cinta keu Rasul. Tanda pertama yaitu mengamalkan sunnah, nyang ata nyan hana mungkin tateupeue dengan tanpa adanya ilmu. Ilmu hana mungkin tanyoe tawarisi ileumé meunyoe kon melalui belajar. Mana goe ileumé laduni ubak teungku? Beutôi, tapi na syarat. Syarat ileumé laduni, lam Al-Quran neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Ittaqullah wa yu'allimukumullah." Takwa ilée keu Allah, baru yu'allimukumullah, Allah geuajarkan ilmu kepada tanyoe. Man tanyoe buka benar takwa tanyoe. Jadi untuk meurumpok ileumé laduni nyan payah boh modal. Beuna modal ilée, belajar ilée ilmu ka taturi teuh-teuh takwa, teuh-teuh amal nyang peureulée tapeubuet, teuh-teuh amal nyang peureulée tapeujiôh, lheueh tajalankan takwa baru Allah geubri ileumé nyang laén. Nyang hana yakin na saboh hadis tu neupeugah Nabi, "Man amila, man alima." Amila, beramal. "Man amila bima alima, aurasahullah ilma la ya'lam." Barangkasoe diamalkan ilmu yang sudah dia ketahui, Allah akan mewarisi kepada dia ilmu yang belum dia ketahui. Artinya, di sinan payah boh modal. Hana mungkin ileumé nyoe trok keudroe, ileumé tapusaka dari ureuëng syik. Ada aneuk teungku han malém nyang hana jak beuet. Han mungken ileumé nyoe tateurimong pusaka dari indatu, musti tajak beuet. Paleng kureueng boh modal ilée. Beuna ilée ileumé dasar, taamai ileumé nyang kana, baru Allah geudatangkan ileumé-ileumé nyang laén. Nyan ileumé laduni kheun. Sabab makna ladun sisi. Ladun nyan kalimat zaraf, bermakna inda, sisi. Makna laduni ileumé nyang datang dari sisi Allah, kon melalui proses belajar. Tapi harus boh modal. Harus na modal lé bacut. Ha, han mungken ban lahé tanyoe, sapeue hana, tajak beuet hana, tabaca-baca ileumé hana, tamugurée hana, ka trok keudroe ileumé laduni. Ha, kembali ke persoalan meunoe. Ha, tanda yang kedua. Nam boh nyoe tanda. Tanda nyang keudua, sidroe ureuëng beutôi-beutôi mahabbah keupada Rasulullah, yaitu banyak mengingat Rasul, banyak mengingat Nabi. Kiban cara taingat Nabi, takheun Nabi, Nabi, takheun Muhammad, Muhammad. Kana lagu aneuk miet, na lagu aneuk miet, na pernah deungoe-deungoe lagu aneuk miet pun, "Muhammadku, Muhammadku." Ha? Kiban lom ku ya? Ha, teuh lé. Pokok jih, mengingat Nabi kon deungon takheun Muhammadku, Muhammadku. Mengingat Nabi dua boh cara dalam kitab. Adakala dengan memperbanyak salawat, adakala membaca sejarah hidup Nabi, yang dari sejarah hidup nyan geutanyoe tacok pelajaran. Na sidroe teungku geubaca sejarah udeb, tacok tauladan, taikot, nyan mengingat Nabi ku. Atau tameuseulaweuet, meuseulaweuet keu Nabi. Beuleu tameuseulaweuet keu Nabi. Nan tudum barô kira le. Lam kitab barô kira le 500 lam kitab Dusuki. Kitab Dusuki Ummul Barahin, 500 barô geukira le seulaweuet. Malah meunyoe kalangan habaib-habaib nyan nyang pernah lôn meurumpok, malah geuwasiat lé ureuëng nyan geupeutrok 1000 goe siuroe seulaweuet keu Nabi barô geuanggab tanyoe beutôi-beutôi ingat Nabi. Ha, nyang 10 goe. Ulôn nyoe hana meusigoe pih. Siuroe simalam 1000 goe, paleng kureueng 500 goe seulaweuet keu Nabi, barô geukheun tanyoe ka le tameuseulaweuet.